Hello, Don Marito. Nili YouTube channel nanggalang don ana banta. Ninga klong ben suri kadom pajelo, kadom nonna da bakti me kadom pajelo. Pini ala marjana bangke. Pipose wan nangkong ma po bangke non malom social media long kache thangplo. Ipi ipo phan kache lang selet. A joine to laso ala marjan le chethan ponona isong soni. Mane ala marjan bangke la son hello nangni tum hanawan pia bangke nili bangke hedi sitame ilitum ki pudunji arai da bangke ave don marli tum sitame arai ave alama bangke dukok ason sinang man lo e paino bang apaino e pono bang pono human upia posi alangli harson rong har abang so penso inuvet alangli api apo tum kaching hon hektiko anu ni alangli phan sitame bihek pen alangli api apo tum ari hong kep pen la ari hong kep pen kepathe kepadi ahi aphe ke cham ko ano ne alangli api apo tu ni sothe nangji ni suring reng nangji ajoy ne ko ano ne alangli api apo tum kachuboi ari akeng palogle ame anno pahing nonne pin pen pathe flut lo alangli harson rong phar phat wano ne achup api apo tu an ka korong so pin so in wet pen to bihek pen alangli aphan a hi aphe aphik alang api apo bang charsi at pen sin non nang the nang ding lo alangli bang lang the nang ding pen achor arup dulo achora rup chevandet pen to nikan si hinigela pusi do bomlo sitame alangli atum buri bura api apo bang nang saro nang krilo kesar ki kri abotor ke ili no bang no chuklemun elo chodamun elo eli tuma phan hayo sokko bihek pen ekelana aparman ke ili abangke non kesar husi lana thunang pu la sona bangke matha thu the si upia podma non ka che plang thua bangke api apo phan ka che theng apiso alam ka charju kalang episo alam ta charju nangi don marli to de sitame epai son thot ke pilthe thake longdam thai velo epai pen epo son thot ke pilthe thake longdam thai matsi avilo don marli to episo budam et pulote episo ke to by chance tame long dam thai dodi sitame epai epo kang honason thot ke episo ke ing hon thek the don marli to la si pel the thak long ke epai epo han lo ke the nai lo don marli to de kalima lapulo alangli harson rong phata people le ke chokche apiso alam kachidun apiso abe kachidun detta hai ason si non bang ke nang mande lo dan marli tum lason lo apiso abe kachidun si non la puanar ni bang ke non ke char ki kriya botora bang kalana nangia botora bang ke non bang ke kalana ning kalidasi chenek long pulurong ke theng ke chok pulute sarpi sabura ke nona botor ke ilitum juwan chira tumason ra ejak kong ke do son ra chongda dun thai chongda dun ta thek thilo chutulu dun ta thek thulo ili phan hai so ko bihek pen ekalana la ari hong kep pen ili phana kar ba na pathi na pading hi ke pen na joini bangke non ili tum bangke kesar ki kriya botor bangke kalana kapalo lo tor nang podon marli to lason galisi non alangli bangke amen hore ta hai ason si mande lo harson rong phar ko bangke nona botora bang si hemprek ta pilang ke chuki juntan anasarpi atuma phanta hem ke chuki junta belek si pachutun pachudanga ke theng ke chok kala ke chok che ke madu ta dolo hem misia kasu ke chardeng de te e labang ke ahok nili ta chini sitame episo pensi kai ta chardeng chon naji ipa epo phan ke panu ne datte bihek pen nangle nangapa ding ali pai posi nang pathi na padi alam bujidam pen episo lam ta char jida ningi don marli to
Ardoso ke bang hem ardoso si ke pangrum iri cimun ke cingdon de ason hot si ardoso tumta ani isi do de dal. Korte pacekak dakta ardoso tumlo injir ahem imehai hem puno ke dam de data ardoso tum don marlitum. Lasi ason pen bangke ardoso tuma beta dun nangji don marlitum la pen ason pen bangke ardoso beta dun nangni. Ehem paci prut pun ta ardoso tumlo ehem epa mesenji ta ardoso tumlo. Non ta lang li aphan thek dun long lo elitum video ta pinam non malom chethang lo amala sinili tanili ning ta honduk dun lo ning ta rengno dun la system lo sitami ipi epo kali tema sitami kalidat sitami ipi epo ateng lo don marlitum epai han lo arnam lo epo han lo arnam lo elitum ke thek te akeng ta ke cham nang ji an lo habi hek pen na pathina pading pen mathadam pulte la sinona botor bang si ke thenge cha api apo phanjin so me apai phana bang ke silam kudam bolote aphusi hingnodak po song sinang mandelo nilip lakhain ko ra pho ke parlo ni hangbe sari hutia rongalong idon kudang intipi la pensing rong par atumi chor pen nangana ke duka ke sum chitong nanglo atheke ke cholong le ke jun long le la pen hem tame arve kili arve ke jang ke rak la poson ke sum chitong nanglo ke sara poto chuklem rok chodam rok jin la sonar lengkar biang long ta du piglang sitame please pen alang le harson rong phar phanda chuning rilo nangli piso abichi dunde pin pen ili po phan chilang vek tha nangli ahem arit chedamra lang vek tha hem prek ibe dum harson rong phar nangli phan chuning rilo nili nangki pi dunji arait ke ave nangka ninji dun arait ke ave nang hema kahini belek ni hema kahini belek sitame kache lang penta ini ngabang nang leng no dun pek adoni si nili abang la so la marjan bang bonai da dun marlitum la se please pen harson rong phar nangli po nangli paya phan akeng riche damra anso se jinghon thuno jap thuno kaya teng bo che no nangli phan ha bi hek pen nang hi nang phi nang ke cham pen chuma thara no nangli ta anso se lana thu ni no harson rong phar la se lapini ala marjan bang ke lapang si ton ko lo jong sin nili ke chok kaninje kele le doan bolote please pen nili phan dia tha la pen la so video share back tha la pen like comment bang tini very that's it bye bye thank you I love you so panda de don marito